الهدف هو à travers ce partenariat، اولا انتاج منتجات جديدة للرفع من قيمه، من comment dire، augmenter les capacités de production et la couverture du parc de production que nous avons ici à Sétif. Donc تطوير الانتاج في المصنع وانتاج كميات اكثر للاسواق الجزائرية والاسواق العالميه، هذا اولا. ثانيا، ما يخفالكمش اليوم التكنولوجيا شيء ضروري جدا. اليوم رانا نهضروا على ce qu'on appelle l'intelligence artificielle و l'internet of things، donc et les objets connectés. La technologie avance très vite، واليوم لازم الشركات تاعنا لازم تتبع التكنولوجيا هذه. وكي نكونوا quand on a un partenaire avec nous اللي رانا معانا، donc on peut avancer plus vite، acquérir la technologie très vite، et nos partenaires Haier sont là pour nous accompagner à la fois sur la partie production، mais aussi et nous avons des projets ensemble pour le développement de nouveaux produits, aussi bien pour le marché local, mais surtout, le plus important, c'est d'attaquer les marchés à l'international, l'export, les marchés de la région. Donc, je ne vais pas citer tous les marchés, mais d'attaquer ces marchés-là et d'augmenter nos capacités de production, augmenter notre savoir-faire, mais aussi former nos cadres, nos jeunes, donc les خريجي الجامعات الجزائرية.